Tala Fou ile nei hoi vaenga o Tala Fou o le si ufonga o le lau mua i Wellington o le tala mua o le fesuia inga o tūlanga tofi o min star carpeneta e pei ona whaai lo mai e le pāle mia ia Christopher Luxon i le afiafi o le San Nafi ua sui tūlanga tuai nei le i o Simeon Brown i le fōmai o Shane Retty i le tofi min star o le mtanga wenga le soifua ma lolo ina. O le nei suinga ua pa ui foai mai le tūlanga lona whā i le tonu o le carpeneta i a Shane Retty i le tūlanga iwa i le whaasolonga o lii ma ta maitai min star o le carpeneta. E tō tele sa manatu e ono ave sea le li fōmai le nei o Shane Retty mai i le tofi min star le soifua maloloina. Lea ua ave nei mamatanga luenga au pito tele whaafitau li ua tūlai mai ai mō le whainga mālo so whaatasi o loo tū nei i le foe. Wai loa i le taunu unga o suenga sa whaia la tamai nei, le tō tele o te ngata ua whaapapole ina i le tūlanga le ua iai le au nanga le soifua mālolo ina i le tonu o New Zealand. E le ngata ina toa ngao le au whainga ruenga. Ai o le tele o le mau wha le tonu i le tūtau i le pulenga. Ai whaape ai fo i whaafita uli o ngā tautupe e whaatino ina i ngā ruenga whai. E au fiai ma le fuafuanga e toe sui ma whaala i titi ai le ngā ruenga o le whale mai fau i le ai o Dunedin. O le taunu unga o se suenga la tamai nei o manatu ma la ngona o le au palota wa iloa ai le mawalunga atu le langolangoina o le patia le Labour na ilo le National. E whātesi ma le onu pasene na pa ua i le tūlanga langolangoina o le National i le neisa i le linga. Ai whāpasene na si iti ai le langolangoina e le au palota na whesilingia o le pati a le Labour. O le sosuenga le neisa whaatino e le Taxpayers Union ma le Kuria na tūlai mai le Labour i le tolu se furu tesi ma le iwa pasene e whaatusa lea i le National e luas furu iwa tesi ma le ono pasene. O se teimi mo le nei ua mawulunga i le Labour na ilo le pati a le National talu mai a perila o le tausanga lua afe luas furu ma le tolu. O le pati a le Greens na si itia le tasi tesi ma le lua pasene lea ua o aila tau i le iwa tesi ma le 5% ai o le pati a le Act na pau le lua tesi lua pasene ma o nei la tau i le sefulu tesi ma le 5%. O le pati a le New Zealand First na si itia le lua tesi 5% le ua o atua i la tau i le 5 tesi ma le tasi pasene ai o le pati o le te pati Māori na pau le o tesi lua pasene ma tūlai mai ai le 5 tesi ma le 3% i le taimi nei. O ia fuainu mela pe a whaawinga ina o na tūlai mai ai lea o le National e tolus furuvalu o la tau no fua i le Parlemene o se pau e ono no fua mai le masina taluai. Ai o le Labour e tolus furuiva o la tau no fua se whaapoponga e 5 i no fua talu mai le masina na te nei. O le Greens e se furu lua o la tau no fua tasi le ua whaapopo. Ai o le Act ua pau no fua e tolu ma o mai ai la tau i le se furu whao no fua i le Parlemene i le taimi nei. O le New Zealand First e tolu no fua e whaapopo ma mawai la tau no fua e se furu ai o le te pati Māori e le ai se swinga e tu maupea i le fitu o la tau no fua. Sa mai tau ina hoi se pau i le tūlanga langoina o ta itai o pati au tu e lua mo le tofi pa le mia. Christopher Luxon e ono tesi e lua tesi ma le 1% na pau ai le o tūlai mai o ia le luas fulfa tesi ma le 5%. Ai o Chris Hipkins na pau le fa tesi ma le 1% tūlai mai nei i le se furu 5 tesi ma le 3%. O le nei suenga sa whaafoi le bao le aso iwa ma le aso fulu tolu o Januari na whesilingi ai tangata mātutua e awhe le au whai. Oa, whanga solo nei suenga leo i nisi o whaabelawe na mali liwai i ani tangata i le whai ungola vai aso i 2SS o New Zealand. E iai se tangata na lei loa mai le waitu loto i tau pō a o ta ele ai le waudi o le Sanafi ma whao ngai na i se jet ski. E to lua i la ua sa ta ele ai le taimi ma wha se ai la ua i la jet ski na mawhai o na toe fo i manuia ane i uta i a leisi e dotasi
ai fa le tonu ai ma o ina leilo ai le si tangata le o lo tausa I lia nei o le pola stonai na mali wai se li taranaki ina ua foiane o ia mai se sauninga na awai I le awala ingo le Miranda Street pe tusa o le se fulu I le po na maualo na tino maliu I le awala ingo o le Leah Street pe tusa o le kuata te ai se fultasi mai na failo mai leo e le o mawhai o na wha matalaina le mafuanga o le whaalawe lave. I mātua au kilani ua whai fo isa I ngā leo I le mafuanga o le whaalawe lave na maliwai se tamaitai I whangarei I le astonai. Sa wala wina au unanga Soswani I se whale I le pitanu e ngoa o Moody Avenue I le Fau Valley. Ma mawai ma le tino maliu le nei tamaitai pe tusa o le tūlai lima I le fiafi. Sa whai fo isa I ngā leo I le tonu o le whale I le sa nafi a o wha ngā solo I se tau tonga wha abitoa e wha mautu ai le mafuanga o le maliu o le nei tangata. Sa ilonga o na mamafa I a tiute a leo I le polest o na I le tau fia leo tangata mai le whaia o ni tuunga ta male I lunga o le tele I le tonu o le Heart Valley I matu o le laumua I Wellington. O le nei ngai o I ngā leo sa wha ingoina o le Kerero sa au tū lava I le tau fia leo so stasia maua o awa I se tuunga ta male I lunga o le au o le tele o le malo. Se fulu la whai o ta male na awe ai e leo I ni stickers lanu piniki a toa ma le lanu mea mata to toru awe ta male na se I ai mau la tu le sene ai toru se fulu ma le lua ia isi whaala belave ia isi ta male na whaia iai ia ni whaasalanga e le ngata I lea ai toru ta male na tau fia ma awe ai whaamalosi e leo I lea po a toa ai maisi awe ta male to toru na maua ua ovale ava malosi. Sa whasosoani I le nei ngai o I ngā leo ia pei lifi o le whaamasinonga lea na tau fia ai nisi ta male se wha ma mawhai o na au I nai se au wha inga te leo salatupe mai whaai unga a le whaamasinonga. Whailo mai e le lisa tini leo si nia Samuel Avison na teitai I le nei ngai o I ngā leo o le nei tongu whai inga o se lapta inga tu sa o lea mo se o stasi e wha moe awai se whainga soli tu la whono e a whaina ai le saonga le mua isi tangata. Na ia ta ua o le whaia o ni tu ngā ta male I lunga o le awala e le ngata ina whaaleanga ina ai le ala tele ai malo a ma le mawhai ai o na moe tangata e no nofo lata I ai a e whapena whoi o na lamatia ai ma le saonga le mu o ame ta male a toa ma isi tangata umai awai. O lo walo ia mai lo fiso le tauti munga mamafa mamatangi malolosi e awhi ai le pito I lunga o le motu I matua New Zealand I nā yaso ia o luma na inei. O le vaenga mua o ia winga wha le tono le tau sa walo ia le amata mai le tai o na leila. Ma wha solo ai I le nei aso atoa se ia o tua I lava I le tūlai se furu I le tai o le aso lua tai ao. E iai taimi ma mafa ai ti munga I pa u I mātua kai kohe mai le tai ao na leila ai mai se lava I le Tala Fou sa sae ai o le fiafia na nei le o lo manatu o le ama mafa ai ti munga I isi vaenga I le tu malo o Northland e le ngata I lea ai o lo walo ia mai fo I le ono iai o le puta inga mo ti munga e a afi ai au kilani fa pele motu o le Great Barrier Island mai le vave au le solua tai ao e o atu I le au uli. O lo ia I fo I la puta inga mo motangi malolosi mo le tu malo Northland ma le whaasolo I fwa I au kilani wha pēr le Coromandel I le whaasolo atu I le asolua a tae ao. I nā I tala mai whafo o lea o taunu watu I le lau mua I Washington e le o Donald Trump whaatasi malona ainga a wā I sauninga ma tā penanga mo le sauninga e whaatautoa I nai o ia mo lona lua o na nofo inga I le tofi Palestine o le United States I le asonga fua tae ao taimi a Amerika. O le polest o na isa wha iei se fia tele a Trump ma o na au ainga ai mai se o lātou e langolangoina o ia I lona malain tā polo I le Sterling e Virginia pe tusa e whase fulu 8 kilomita le mamao mai Washington e. Pe tai la ua wheaunga le taunu atu o ia I Washington ma le whaia o taunga whainga lātou o loo whea ngai nei ma fuafuanga o le whaaunga o le li Palestine
e si tia I te tonu o le fale ia se vaenga te leo ia sauninga ona o tūlanga malulu o lo walo ia mai o le tau lea ua whaamtalaina e whapea o se whaunga le nei o se Palestine o le au pito I malulu I te tonu o le whasifuru tausanga ua tuanai o vaenga ia ua si tia I te tonu o le fale e whaiai e au whiai le whaatautoina o le Palestine ma le sui Palestine ia sauninga e masani o na whaia I whafo I whastepo o le maotofono o le mano a Amerika I Washington. O le whaato ato e whaia leo ia sauninga I te tonu o le whale taru mai lona lua o whaatautonga o le li Palestine o Ronald Reagan I le tausanga e awhi I o se lau walu lima. Whaalia mai e Trump I se talanoanga ma le ofisa whaasana lau o le NBC o lona ta awhi o se fuafuanga tala whenga I le si tia I le tonu o ia sauninga o na tūlanga marulu ma le whaale tonu le tau o loo malo ia mai mō tai ao I lea vaenga I le United States. O lo whanga solo peo na tau whaamao popo ma whaitau ina le tau nuunga o le pālota whaanati nati e le tunu o Vanuatu e lea sa whaia I le stofi taruai. O Vanuatu e pei o nasi le fio stasi o tunu tele o le Pasifika sa ingoa mua o le atu New Eperiti po o le New Hebrides o le ia vema malo tu maoti I le tausanga e awhi iwa se lau valusfulu mai pūlenga whaakolone a whalani whaapea ma Peretania. E sili atu le valu se fulu la whaingoa o no motu mai o le tele lava nei motu e ai nai tangata o le tunu o loo mana o mia le whaafo iane I le lau mua I Port Vila o la tō pusa pālota ina ia whaitauina I le whaitau ngalo ia ale ofisa whai pālota. Australia le na te nei sa ato ia le masina talu le mafui e malosi na la vea I le lau mua I Port Vila mai o loo matua mo o mia ai le malo Vanuatu se fesoswani I le toi tau whaale leia o mea sa whaale anga ina ai. O li poti ia ua maua mai le nei atu nuuna ta ua mai ai ua to tele tangata o Vanuatu ua fiu ma ua musu ai le tūlanga le mautu o mea tau upu whai o la tau malo. O le pālota whaanatinati le stofi na mafua ina ua mbave o na whaata ape le pālemene ai le I uma le taimi o le nofua inga mai o le taununga la o le pālota whaanatinati o le au atoa ai le lima o ni pālemia e filifilia o Vanuatu I le tonu o le whātau sanga ua tua na ai tu nei. Ta ua nisi o lau whai pīs nisi ua mana o mia vave Vanuatu I le nei taimi ni tai iaro lofa I le tunuu mai o lo tālusia e tangata pālota uma o le a maua ni whaipule le lei e tūlai mai e toi whaale leia mea sa whaale ngaina le mafui e a toa ai ma le atina e whapea le tamau a inga o le tunu a toa. O le awha o le fitu le pōna pō taimi New Zealand a mata wha amamaru ina I le murienga e tau fi ai le pāpāo whana I le taua Israelu ma le Hamas I le tono o Gaza. O li poti mai le televisia le Al Jazeera na whaari ai o urua I tangata Israelu ia o te tala ma whaasa o loto ina mai le Hamas o ni tamai ta I se to tolu sa whaalia iata le whaafea ane o I lātou nei e le fita le Hamas I te tonu o Gaza. E tolu waenga o la whaaso solo ai na whaatino le nei malienga sa I longa na awhia te le aile tunu alapi o Qatar ai whapea ai kupito ma le United States o Amerika I le tau wha mautu ina. O le vaenga mua e ono vaia so le umi e whaatino ai le au fi ai le tala ina mai le Hamas e tangata Israelu e to tolu sfultolu mai la wha inga iwa sfulvaru o lo te toe o tangata ia na o la tu a vea wha malosi e au fi ai ia tina mata mai tai wha pe mata mai ti ma li e ova I le lima sfulu tau sanga le mātutua ai mai se o e o lo manu nua ma mai ai o le afa pe na fo yo na tala e Israelu mo fa solo to ia pango ta Palestina e lata I le lua afe la fai a to mai si tangata alapi o lo ta fia yo na fole pui o le o sfulu lima masina talu na fai le tau le nei le tono Gaza e le ngata ina mali li wai le fai tau fia se fulu afe o tangata ai o ilonga o na matua fa le ngai nai ia fale o tangata a to ma fole mai ma fale aonga mai si me to tino aonga mai ua le mautonu ai matulanga le mautonu ia le saunga le mua tangata isa sae tu te tonu o lo tāla sia le totele o le amautu ma so longa le lei le whaatino ino le nei malienga ma ngā ia ina tā fia le taua le nei I te tonu o Gaza.
Ua maliu le li fai au me tutisi na avema minister le kabineta i se tasi o fai ngā malo le Labour o ia lea o Russell Marshall ina ua valu tu sanga o lona soifua. E tele ni matanga luenga sa ave ai Marshall ma minister i le taimi o le nofo inga le li palemia ia tanga loa David Longi a fa pe ai le taimi fo i o Jeffrey Palmer i le vai tau la fe iwa se la upalu se fulu ma fa muli ane fo i ave o ia o makomisina mawalunga o New Zealand i le tonu o lone tona i le amtango le luafe ma le fa solo mai ai. I ta alonga e se furuono tau sanga le matua o le tau le lea mai Dunedin ua manu malo i le sua ngā siampini o le ta'alonga whaase e i ngaru o le Sami po le surfing a New Zealand. O le ingoa o lea Tala Fou o Alexis Owen mai ua ia whaua i le siampini o lea fo i ta'alonga mai i le li o Billy Stamand lea ua whaabalu na ia umia le siampini ai whapea i ma le li sa siampini mai le tau sanga te luai e ngoa ia Daniel Farr. O le so ngā siampini le nei sa whai ei taranaki i lea sa ananafi. O se tamaitai mai New Zealand nei ua vea o se ulua i tamaitai ua ngā lue o ia o se teu malai po o se groundskeeper i le malai kiti tau ua fo le nei ngo o Lords i le tonu o lo ni tona. O le nei mawhine ngo ia Meg Lay o se tasi o Tala Fou sa malanga i whafo e whaalau tele ailo na iloa o le laurangi masu e ngā luenga ai. Na ia whaaria i se tanoanga masu sana le ataua o le walis whasa laua New Zealand e whapea o ia o tolu nei tusanga talu o na se atua nofo i Engelani. O le nei tamaitai sa soifuane i le tono se whaatoanga i le tūmalo Canterbury ia mai o stasi e fia tele i le tālonga o le kirikiti. O le whaiunga na nei vaenga o Tala Fou.